Nyoe keuh nyoe keukuatan syaitan nyang tapeugah Abu. Kubeh buet kan ngon bagah habéh. Keukuatan iblih uroe nyoe benar-benar kuat. Kekuatan nafsu dan nafsu amarah dan serakah ingin memiliki dunia ini lebih kuat. Sehingga semuanya menghalalkan segala cara. Nyang keu jra teumandum. Ha, jadi nyoe uroe nyoe sama-sama, awwaluddin ma'rifatullah, tapeuturi Allah Taala lé ngon udeb syariat. Ka meunan. Ha, tapi insya Allah Taala lah. Ha, lôn yakin lôn na ureuëng peugah na faedah biar droeneuh meu-TikTok. Meuhana faedah hana ku meu-TikTok. Nyang jeulaih lôn ka kupeuduek paket untuk kupeugah-peugah agama. Kumeuseulaweuet-seulaweuet keudroe ku. Ha, lagée geupeugah lé Habib Umar kah? Putra na peugah lé Habib Umar, jadikan media sosialmu untuk membantu dakwah Rasulullah. Artinya menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar dengan cara nyang na bak geutanyoe maséng-maséng. Ka nyan meunan Abu ka? Ha. Ya, ya. Selama penyampaian syariat dalam bentuk syariat, insya Allah Taala pasti geuteurimong lé ureuëng. Sabab Nabi watée geulawan ureuëng Meukah jameun, awak Meukah cukup kreueh geulawan lé Nabi deungon keulembutan. Nabi abéh lembut neulawan. Akhirnya mereka tidak sempat menyerang. Ha, ka meunan. Ureuëng Madinah cukup lembut, baru terjadi peperangan. Artinya kita belajar daripada cara Rasulullah, insya Allah Taala berhasil. Ha. Leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng Aceh nyoe si ureuëng lam prang tabe-tabe cukup kreueh watak tanyoe. Dan bahkan lé geutanyoe ureuëng nyang na di Aceh nyoe, dari jameun keu jameun prang, dari masa Belanda prang, sabe-sabe prang. Akhirnya ureuëng nyang na pikeran di Aceh sabe-sabe meuninggai geuwoe bak Allah. Hai ka lagée nyan teukeudi Allah Taala kah? Ha, nyoe uroe nyoe tinggai geutanyoe ureuëng nyang tinggai nyang ikubah lé prang. Ureuëng ikubah lé tsunami, macam-macam dum. Kekurangan tentu saja banyak. Ha, maka kiban cara nyoe kekurangan demi kekurangan nyoe tameutôb-tôb, bék lé saling menyalahkan, insya Allah. Ha, ini nyang keudroe ngon lafai assalamualaikum. Geutanyong lé ayah, na kontak droe, na kontak droeneuh mantong ngon na kontak, maksud jih kontak peugah haba, na kontak person ngon Abu Syik di Kanada. Abu Syik ureuëng gasien neutanyong lé ayah seupôt baroesa. Na ayah, alhamdulillah na. Saleuem lôn. Saleuem lôn keu beliau ngon lafai assalamualaikum. Ka neuteurimong, Abu? Ka lôn teurimong, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Deungon lapang dada lôn teurimong, Abiya. Neupeugah lé ayah, hai lheueh neukirém saleuem, dudoe neupeugah lé ayah meunoe. Pajan-pajan na watée treuk ci lakée idin geubi nomor HP gobnyan keu lôn. Pakon han geubi ayah lôn peugah. Hana beungéh na ayah, pane na salah, kadang salah beurita, salah meunoe, salah meudeh. Dan nyang geupeugah lé ayah pih lôn hana, ayah hana geupeusalah, alhamdulillah. Jadi seubeutôi jih meunoe Abu kan. Nyang keujeuet bunoe lôn peugah bék bagah that neuteurimong haba ureuëng. Neutelepon bak lôn ilée, lôn ureuëng wét-wét inoe gampông. Rata jurông kutamong ke. Insya Allah Taala nyoe tagaungkan keubeunaran nyang memang ata nyan geuyue sampaikan. Meunyoe sikhan-khan trok ka habéh tateupeue ke. Ya. Ka nyoe nan Badiak ke? Jadi nyoe geutanyoe Betul, betul. Dalam forum media nyoe, tanyoe uroe nyoe taci coba gaungkan satu kalimat aja dulu. Aceh bersyariat dengan tamumat bak agama Allah. Ataupun Aceh bersyariat dengan cara memiliki ilmu yang disampaikan oleh Rasulullah. Meunyoe sama-sama nyan siti geutanyoe, ureuëng hireuen cit. Man tameulayeue jih, tameulayeue jih bacut-bacut. Meunyoe gadoh tapeutal, meunyoe teukeudi hai lôn secara pribadi kecewa aku. Dubnoe ka hék lôn Abu meutuwah nyoe kon kucurhat. Dubnoe ka jra kon lôn tok jra, ureuëng laén jra cit leubeh jra bak lôn, nek-nek tanyoe leubeh brat jra gohlom ke. Betul, ya. Kalau na ureuëng nyang ijak jak tanyong, "Abiya putra na peureulée keu aneuk miet nyoe di dayah?" Hana soe tanyong Abu. Keucuali si ureuëng nyang meurumpok bak jalan sira kujép kupi, nyan ureuëng nyan na geutanyong. Lheueh geutanyong geubeudôh geujak u dayah. Teutapi nyang leubeh bak nyan hanya Allah nyang leubeh thée, ka kheueh lagée nyan lah takdir Allah Taala nyang beurlaku keu geutanyoe uroe nyoe. Mungken Allah teungoh geupeucarông lôn seucara pribadi, bék le that kumeugantung bak ureuëng. Hai Allah Taala teungoh geupeurunoe lôn, geuyue tanggong jaweueb hamba geuh. Walaupun han ék lôn, geutanyoe tanggong jaweueb lom bak Allah. Artinya na bak geutanyoe bacut-bacut sapo bibi na keukuatan, insya Allah Taala mudah. Meunyoe ka udeb ileumé agama rata sagoe, ureuëng ka geuteuoh deungoe bacut-bacut sapat, nyoe göt ukeue insya Allah. Nyan keuh nyan nyang na ide bak lôn bah. Meunyoe teukeudi tapeugét beuet di tanyoe sabe-sabe gampông lé ureueng laén tan ibeuet, tapeugét lé geutanyoe, ireuloh lé sijih. Tapeugah syariat lé geutanyoe, pat laén hana meusyariat. Gara-gara memang ureueng gohlom sepakat. Dan cukup gura hi teuh. Tanyoe ureueng Islam alergi dengan aturan Allah, seubeutôi jih agama peue mai teuh? Na ureueng ada tapeugah agama bungéh, nyan hireuen teuh. Boh ka nyang teuntèe droe keupeue agama, ka rôh tatanyong Abu Syik kah? Nyo, biak. Meunyoe droe ka hana kateurimong huköm Allah Taala, keuputusan Allah, droe ka seubeutôi jih ureueng peue lé? Kan nyan payah tatanyong. Cuman ata nyoe seubeunarnya hana peureulèe tatanyong pih panyang-panyang that. Itanyoe pih payah tatanyong droe keudroe teuh. Na abéh itanyoe ka tamuphom ka gohlom cit. Nah, insya Allah lah. Gèt Abu, meunyoe teukeudi meunyoe neusambong pencerahan selanjutnya, nyoe teungoh na ramé-ramé teuh. Gèt, gèt, ya. Sambong lom. Nyan Abiya, bèk sampoe rusak nanggroe. Nanggroe memang ka hanco that ka Abiya. Syariat Islam memang hana berlaku Abiya di nanggroe Aceh. Bèk sampoe geupeugah lé ureueng, rusak rakyat karena rusak pemimpin, rusak pemimpin karena rusak ulama, rusak ulama karena tidak menerapkan hukum dalam Al-Quran, Abiya. Nyoe keuh nyoe punca jih. Beutôi. Lé ulama gobnyan hana geupeujalan. Tugaih ulama kan menyampaikan, Abu kah. Betul. Jadi nyang geukheun man ra'a mungkara, ureueng nyang kalon mungkar geuyue teugah mungkar nyan, meutuléh dalam kitab Tanwirul Qulub nyang neukarang lé Syekh Muhammad Amin Al-Qurdi, man ra'a mungkaran falyughayyir biyadih, nyang maksud biyadih peumimpin, fabilisanih nyan bak ulama. Berarti lé gurèe-gurèe sabe na geupeugah, bèk peulanggaran, bèk peulanggaran bak khutubah Jumat mandum na geupeugah. Hana diam. Cuman uroe nyoe, kebijakan yang ada dalam kepemerintahan sebenarnya apa yang ada di benak mereka? Sama dengan kan ka payah tameupuna nih, tameujaga-jaga, tameupeugöt-peugöt pageue, nyoe ureueng nyoe lé beugeubeuet nyoe. Itanyoe tapeugah sabe tapeugah. Hai meunyoe peugah syariat Islam lam dayah kan habéh tapeugah. Keu aneuk miet nyoe keumacam dum tapeugah, sira tapeugah keudroe teuh. Óh lheueh nyan fabi qalbih, itanyoe rakyat paleng-paleng nyang keuh meuhak ék tateugah mungkar, ka keuh tameudoa mantong bak Allah, geuyue benci. Nah. Meunyoe geusampaikan na geusampaikan, teutapi peurjalanan nyoe keuh nyoe keukuatan syaitan nyang tapeugah Abu. Kubeh buet kan ngon bagah habéh. Keukuatan iblih uroe nyoe benar-benar kuat. Kekuatan nafsu dan nafsu amarah dan serakah ingin memiliki dunia ini lebih kuat. Sehingga semuanya menghalalkan segala cara. Nyang keu jra teuh mandum. Teukeubri bala ka mandum keunoe. Beutôi, ya. Nyang keu jeuet bèk sampoe jeuet keu Iblih keu lumbôi dua leubeh bahaya lom, Abiya, nah. Ya. Meunyoe Iblih peunggoda, kemungkinan ya. Kemungkinan meunyoe geutanyoe iman teukong lam tuboh, insya Allah ék tahadapi. Cuma meunyoe Iblih nyang tunduk kepada pemerintah ataupun kepada ureueng kaya, nyoe nyang leubeh bahaya, Abiya. Beutôi. Nyoe keuh nyoe Iblih nyoe nyang paleng bahaya lom ketimbang Iblih nyang menggoda manusia. Kiban cara, Abiya, nyoe payah neusediakan iku paro sang, Abiya. Insya Allah, Abu Mia kita kedi meh ayo ni. Nyoe kan nyang payah tajaga, tanyoe nyoe tajaga lé, tanyoe tajaga banja droe dilée kah. Dan amin. Idong cukup hawa keukunok ngieng kan. Hai ka jra badan, teusiat keunong apa nama teumé lipasang limpu, han taimpu, hai tateun di ngam tamah ié lam badan keu tameujaga-jaga tabe kah. Ilong nyang berharap meunoe, aneuk yatim di Aceh nyang ka lôn bileueng nyang ka na bak buku ulôn 67 ribèe droe nyan gohlom taék u Kutacane dan lain sebagainya kah. Nyoe aneuk manyak nyoe, nyoe hana sie aneuk ureueng gasien, Abu. Nyang aneuk yatim memang mantong yatim dan piatu, dubnan angka. Meunyoe andai kata awak nyoe terselamatkan na pendidikan bacut-bacut sapoe itu, agama itu, teumuléh lah bèk lagèe geutanyoe. Ha, bèk lagèe geutanyoe nyang kana teuh uroe nyoe, artinya generasi geutanyoe, generasi meuteung bayeung ateueh rhueng donya kah. Insya Allah Taala akan ada kebangkitan baru bila seandainya generasi nyoe terselamatkan, insya Allah. Ha, teuma nyang keu ilong pribadi mohon dukungan. Ha, meunyo ka ramé-ramé tampeugah-peugah, hai alhamdulillah. Ilong walaupun sakét-makét keu uroe nyoe, Abu, puah ku. Walaupun sakét makét ku leumah ku saát habéh ubat teuka. Oh watée lôn kalon lam uroe raya lawét nyoe lam gampông-gampông ka na ureuëng jak bloe bajée uroe raya aneuk yatim nyang barokon meutam-tam that. Oh lé nyan lam gampông ka na peungumuman ureuëng jak cok breueh saboh reugam untuk geusanton aneuk yatim per bulan. Alhamdulillah, nyang tameudheuet-dheuet barokon, tateumeunak-teumeunak barokon nyoe, hai tateumeunak droe keudroe teuh, tateumeunak droe keudroe teuh. Alhamdulillah uroe nyoe na lah perubahan meubacut neubri lé Allah Taala di ateueh bumoe, bumoe Seuramoe Meukah nyoe kah. Meunyoe nyoe ka bisa taseulamatkan, aneuk yatim ka aman, ureuëng gasien ka aman, ureuëng até ka deuk kan haleue bandum Abu kah. Hai ureuëng até ka deuk lé ureuëng iéleumé hana, iman ka hana gét ka, mangka haleue dumpeue nyan.